Simón Crispín Rueda, jumar uñt'atata. Hola, hola, saluditos, hermano Freddy, al programa Fiesta Aymara desde Curahuara de Carangas. Sigan adelante. Sasina qillqant'anirakisti. Kuna Callisaya Karen, muy bien. Flavio Tarqui, hola, Radio San Gabriel, buenos días. Quiero mandar un saludo a mi mamita Francisca Tarqui Chuta, se encuentra en provincia Ingavi, Jesús de Machaca, comunidad Jauriri, San Juan. Atentamente, Flavio Tarqui, jupaw qillqant'anira kullaka jilata Flavio. Aski urukipanaya, sasina Fiesta Aymara wakichätpach arunt'aniraksma. Kullakita Mari Marisol, jisa, Mari Marisol Toque, jumar uñt'atat, kus luras kullakita Mari Marisol, tatamas arunt'ata José Luis Toque, jupas arunt'atarak, kullakitas arunt'atarak, mamitamas, jilanakamas, jay ukhamay, jupa mä artista, jay ukhamarakiw kullakita Mari Marisol, jupax may maya tuqt'äwinakaru jallint'ir sarantarakixa. Jay ukatxa Delfín Quispe, saludo desde Sorata, Fiesta Aymara, Radio San Gabriel, siga adelante con mucha fuerza, sasina qillqant'anirakis. Jay ukhamata qillqant'anipxaraki jilat kullakanak. Chakucha, katuqt'añäni, wali munasiña chuymampi, yaqha kullakitaru, yaqha kullakitaw jallint'aniwayarakini, Flor de Cacto sasina, kullaka Diana Rodríguez, jay juparu katuqt'apuniñäni. Adelante, hermana. Kullakita Diana Rodríguez, jupa purt'aniraki, jupa uyas jallint'araki, kunjaskisa jilat kullakanak. Ukatxa yasta sañäni awk taykanakarusa, yanapt'añäni wawanakaru, hay veces pachax ukham kant'añ munapxi, ukarux yasta yanapt'añäni, nukt'añäni, ¿no? Hay veces pachax yasta kun kantät sasinsa atajanch yatxakiraktan, ukax janiw walïkiti, ukatxa wali askirakiw. Jichhasti aruskipt'añäni kullakita Diana jupampi. Hermana Diana, bienvenida a programa Fiesta Aymara. Muchas gracias. ¿Qué tiempo ya estás recién con tu tema, con tu grupo, hermana Diana? Bueno, estamos ensayando, como siempre, sí. ¿Ya has llegado a algunos eventos o todavía? Ah, no, todavía no. Entonces nos promocionaremos. Dale número de celular, te pueden contratar para matrimonios, recojo de padrinos, bautizos, todos los eventos que hay para esos también. Te pueden contratar, Diana. Pues a gusto, a gusto participo, a gusto canto para toda la gente. Ukhamata yasta jilat kullakanaka, yasta kullakita Diana, ukarusa yasta jawillt'añäni, ¿no? Hay veces pachax tamanak thaqhasktan, ukat jaya markanakatak apasiñ yatxaraktanxa, ukax janipi askïkitix, jiwasanxa aka Bolivia markasansa utjaskiwa, ukham jallt'irinakax, ukanakar jawillt'asnaxa wali askïspay jilat kullakanak, ukhamasti yasta jupaxa purt'aspawa akaxa matrimonios, recojo de padrinos, inasa cumpleaños, ukanakas utjarakchi, bautizos, ukhamatxa yasta diciembre phaxsin walipun phuqsapxarakini, colegiots mist'apxani, cuartel tuqits purt'anipxani, ukantakis jawillt'asipxarakismaw jilat kullakanaka, ukantakis jakhuwinaks amt'anipxarakïtamaw. Hermana Diana, ¿a cuál número te pueden llamar para los contactos? Mi número telefónico es 748 64 678. A ese número me pueden contactar para poder cantar para todo público, porque estaría muy dispuesta para estar en cualquier evento. Si hay cumpleaños hoy en la tarde, te llaman, te he visto en programa Fiesta Aymara, en Radio San Gabriel, diciendo, vas, vas, ¿no? Sí. Gratis, digamos. Ya, para hacerme conocer, ya. Así es, hermana, ukhamat yasta jilat kullakanaka. Khitinakas sapxäta, jumarux uñt'ansmawa Radio San Gabriel ukhana, programa Fiesta Aymara wakichäwin wali sumarakis kant'axa, sasinxa yasta. Jumanakarux iraqt'apxämaw chaninaks, sasinwa qhanañcht'araki kunjaskisa jilat kullakanaka. Hermana Diana, ¿de cómo te has animado así, vocalista? Bueno, de chiquita me gustaba cantar y hasta las 12, incluso para mi curso me pedían que cantara y yo obviamente solo cantaba algunos temitas que yo conocía, tanto cualquier tipo de género musical. Y de ahí siempre quise ser una cantante, era como un sueñito de chiquita. Y ¿Ahora cuántos años ya tienes? Tengo 18, yo soy universitaria, estudio en la UPEA. ¿Qué carrera está? Estudio ingeniería zootecnia y pecuaria. Ukhamatxa yasta jilat kullakanaka, kullakita juparux jawillt'añäni. Qué bien, pues, hermanita, que te has animado. Felicidades, sigue adelante. Esto que no sea ni última ni primera vez vas a venir, aquí te vas a ambientar, después vas a llegar a unos escenarios grandes. Sí. Y para concluir, quisiera agradecer a mi grupo, a mi profesor Cruz, por lanzarme, por hacerme llegar hasta aquí. Si Dios quiere, podría llegar muy lejos, junto con mi familia, junto con los morenazos. Y espero que me apoyen. Muchas gracias, Dianita. Sigue adelante. Ahorita, ¿con cuál tema te vas a cantar? Nos vas a hacer alegrar. Es karaoke y voy a cantar La Llorona. Ukhamasti jilat kullakanaka, kullakita Diana, jupaxa yasta La Llorona, ukwa jayllint'arakini, ukatakisti amparat t'axirt'äwinakampi katuqt'añäni, kunjaskisa waynuchunakas ñaw aksankt'apxaraki, jupanakampis sarant'askarakiñäni. Ukhamasti, adelante, hermana Diana.